Wate etime tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na bwigo cyotebereye kindi cyose uraganiye bagotebereye company ya mabati rolling mills niko babwate amabati y'ichingenjo aho ayuari y'echikala aho na bwigo ayuwiga bwate chi profile net gauges aho bunamono babwate normal corrugated na bwigo box corrugated asime babwate boomerang ayuari chigech emeronge tato asa mabati aliaje chigech emeronge bere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia oriental elegantal versatile gross na bwigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na bwigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na bwigo na green ubutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi bwigo ebyo ochikunyara kwa gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kwa gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na bwigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yegutoka se enyumba ya Uhuru Complex iliyo mucurigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom bwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Karire bya umwanjo mo rigaraliye tukaliga ya Jumanne chitariki chire chitariki 23 omo tienyino yokianda omwaka bwa chirubere na 2025 igene kyonga chinsabire asenchira yo boikeranu muna nanyaka kwariganire kwariganire kurwa chinsemo ao me na isiko ya gusinjeni ngongor kwaro ne toto nyangiri na kurwa nsemo yimanyirio nigo akorwa Wilson Makoli tankigima negatia na kwariganire marwa ya lero. Atakuwa na shughuli nyingine, atafute mkutano Nyantrago iko, Mosocho iko, hata Ugembo iko, utaweza fanya mkutano yako kule. Lakini mkutano ya Ijumaa atuongei siasa yoyote. Kiama kia ODM kugenda kweroberia somo yiga ho gucengera kwa bawo asimia kamera ngebere rituko lya Ijumaa segeti kia Gusii Stadium. Polisi ngaya atingite. Bono iga ngoja wakerwere siminga nyatuongi otokire nyumba alimete usakwete Omusaja yomo gotoka gasirite mabugaye magiga yo gutegerwa chingo machintindi n'abantu batamanyiri. And we agreed that all grievances can be discussed
without us going on strike, which affects our learners. Mwasiri w'ekisemi Musike Julius Migoso gamba kubolia aborokia b'ech university kwera nemeremo chingaki chingwana chigenderete. Manjumo ligalie kionga chinsa ibere nigo togo chakurwa se chinsa machakeroka atuko muna umobere bomo sacha yomo nigo nyaraka bagotoka gase enyumba yaye ase gotabeka muna nyagosira niganya tukaba gosiri mabugaye kubwatakana hamo no gotigerwa chingoma nabantu tamanyiri amatuka make aitire yamateyo nigo yanyaka kubolia obotuko nyaka bagokira nigo heli nyaraka kwanyarira obane bugaye nagotume mulikito Paul Cap Okara nime yekenyore kiga Kenya Ntrago Nyabiosi mi location yiga ya mochenwa ewadi ya gesima ebunga ya bugututu wa masaba asaba menya waiga bakira mone kiondoko kubwatikanamo nogosira kwa Evans Nyatungi kurenganamo n'umutulie tukurwa sorogo ngoriga sereta Joseph Nyamongo nigo akweranga nyagusira nigo eikiri ya eta banyara ko bako bacana amona ngina ase amoita ngina into kurenganamo nere agotebanga abantu mbali bacha batamanyakaniti abo bamutigara chingoma chintindi una wika atoka lero gasire chibugima bwaye incident ya korekanire gaiga kurwa about a week area na inanyorete report igoro yo mwana yo tunyorete nkaire report nganyibeka so mugambi mwasani chief ikarnanye be kororo mongina nyene oyo mwana sirete igo bamojanete no mwana oyo nkamutebya agenda nyagitari obeke report ya police akagenda akarwarigwa lakini tanyorogethi kwirende ngamuna arwarigwa ngo mubori ngwa genda polisi nga yatingite bono iga ngoja gwakerwere siminga Nyatuongi otokire nyumba arimete usakwete bono iga muna ruma sinywete banya gukwana nanye n'abasikari muna batwire umubiri uyu igo banyora nga nababwate injuries aso umubiri negento ngina asereta Briska Muraha akweranga umwana uyo yeniga nyarete ko bwagwitwa amana abantu abo batamanyekaniti abo bamutirete chingoma chintindi umwana uyo bono taringengende garwarete narwarete kinjira getega bono oikire rende sakure abantu bajaga iga bakamba kumuita ndetse nkumana timba manyete nanya no yomo banyakenyera abayiga nigo bayareire na gotebabuna nyagusira Evans Nyatungi nigo omutuoye oteikirane tibuya igento bayichanire ninki kirerete ere omonyene kunyara ko bagakore mari gwegento kiaretere amakwiri yayiga umwana uyu nabare yakororekana nga nabwate problem lakini mbajite bakamujana no mongina mongina gandebinga na mwaka Jumatano eri ngamatebinga genda nyagitari urwarigwe ogende polisi obeke report yo amaija kuimuki wairwa approved school lakini mongino itaji gukora igo mpaka bono muno mwana yaje gutoka ari nyumba mbono nakire konyora rumors iga ngakero kende iga yaitire bono nigo bagendere ko bakuburia serikali kwanike gukora ubutuki bwaye bwikirano eri kumanya ekikirira ogusira kwaye semba bara una bagonkona una bana nachandekire etero mu ichana to mere litukulia rero nganya tungi azire lakini gusira kwa nyatungi no into abakenyero ntomanye tie to atigira serikali echunguse ngora tomanye nginya tungi azire ntanya ko gosera muntu tanya kurumu abo tumu mate no mwana umuya nabo tomanye twikira ndrama ngi kenda tasikinyo mbero nyagusirani gorusi gwa sechi nsemechiga oyo onyaraka bagokwirwa wika senkendu ya keroka chinga kibutuki bwachakirwe kuripoteria egetesene kyo wanchite kya gatembe korasi nsemechiga chika nyoro kya Nyantrago Nyabiosi ime ye wadiga ya gesima ebunga ya bugututu bwa Masabe county ya Nyamira inche konguruko Paul Cap Okara na mwancho muligerere chinga kiama kia ODM kigenda kwa Robert yako chiko chengera okoba ase emyaka
20 bono nigo omoteneri bw'omuyego ibo gochengera ekiama ekio Mosike Junet Mohamed anyaka bagawikirana ase county ya Kisii asanyaka bagusangana mugafana bwe county ga Mosike Paul Simba Arati ase enchira gusubuna enchira ya mwekogenda kwerobelia igoro y'omuyego yuo bagukwana chinga kiekio nigo banyaka bakwandika buna mirobeli yonsi nigo yakiranire goikera gose kwarigania rituko lyo rinne ase omuyego yura nyaka bakoreka rituko lya ichuma ase geti kya Gusii Stadium nago tumenya muliketo Paul omuliketo Tipon asanya Chingaki ekiama kia Orange Democratic Movement ODM bagenderete kuyarigania aso guchingira emyaka 20 gesa ekiama ekiagecha ku mwaka bwa 2005 nigo omonya kirogo bw'omuyego joiga Junet Mohamed aikirana imeyegeti kia Gusii Stadium kurotota amariganio y'erituko lya Ijumaa tariki 25 nemo vile tuko tayari kwa mkutano wetu ambao tutaufanya Ijumaa wiki hii hapa Kisii. Serikali ya Kisii ya county ni ya ODM na tunasherehekea miaka 20 ya ODM. Kwa hivyo nataka kwamba tukaribishe kila mmoja ambaye atapata nafasi kuja siku hiyo. Gukona chinga kiecho ni gatebanga bune chama ya ODM nigo bagenderete gwetogeria kigima kubatakananga ngati yebya mabiri bikoro byakorire myaka menge. Tumeshukuru sana vile tunaona maandalizi inaendelea. Tumekutana hapa kwa ofisi viongozi, chairman wetu wa branches kutoka Kisii County yote, na viongozi ya County Coordinating Committee ya chama, pamoja na speaker, pamoja na majority leader. Tumezungumza, tumekubaliana vile tutafanya sherehe siku ya Ijumaa tarehe 26. Sisi tunataka kusherekea miaka 20 ya chama chetu cha ODM. Vile mnavyojua vyama vingi hawajafika bado miaka 20. Vyama chache ndio wamefika miaka 20 wakiongoza nchi hii kwa njia ambayo ya utulivu, kwa njia ya amani. Vile mnavyojua chama chetu cha ODM is a national party, ina wabunge na viongozi kutoka Mandera mpaka Busia, kutoka Hispania huko Migori mpaka Vanga huko Pwani, kutoka Rift Valley mpaka huko Western Kenya. Omugabano bwe county ya Kisii Mosike Paul Simba Arati nigatebirenga kurengana nemirobele babegete yo gucengera emyaka 20 litukelio tibali gochikokwana siasende asebabolirie murayonde yote ambaye atakuwa na shughuli nyingine atafute mkutano. Nyantrago iko, Mosocho iko, hata Ogembo iko, utaweza fanya mkutano yako kule. Lakini mkutano ya Ijumaa hatuongei siasa yoyote. There is no politics. Sisi tunasherekea miaka 20. Tutakata keki ya ODM. Kwa hivyo wale ambao watakuja, wakuje ni wana ODM, na wale marafiki wa ODM mkuje tusherekee, kwa sababu chama hii imekuwa mizizi yake kubwa iko hapa. Kubatakana serikali ya county ya Kisii nigerense ye kiama kia ODM nigo bare nomirobelio yo gochikotigara asoburai nonyema iga yo bochori bwo mwaka bwa 2022 obubori bosio. So Kisii government, serikali ya county ya Kisii ni serikali ya ODM until such a time when another government will be elected, and that is in the election of 2027, and we will make sure as ODM we retain the government of Kisii under ODM. We will make sure, as we have done it. As you are aware, since devolution came into place in 2013, the county government of Kisii has been ODM. So we are coming here on Friday to celebrate with our government of ODM. Kuripoti rikita senikia ukia ketembe kuroiga Gusii Stadium county ya Kisii letera na nkuru kwa Dipon Hasanya. Na umonchumo rigelia wasaya ni kabagante ko samigwa kwetanga kurwa anse ogotume kobe anamana sinza mwacha gisiasa aniganya kabaga kwano amo no mujumbe we bunge ya South Mugrango Mosike Silvana Soro we igole omo chief we bunge enene asanya kabaga gwikirana ase omoyiga bwabara gose omusangirana no bwabarai bali bakogerera serikali ya Product Based ase county ya Nyamira
musangerekano nyariko gwikiranwa negati ya baraibande abo bari omujumbe bwe county ya Nyamira omosike Cherusha Mumanyi omujumbe bunge ya West Mugirango omosike wa Kili Steve Mugaka negati ya baraibande boigo chingwana chanya kwa chikubwato kwabo neche kwegerera serikali na boigo ase balia bagokwana chingwana choboli moma minje serikali banyaka bako machigwa nagotumumurikito Daniel Onteri. Umuchando w'abasae gutumika bube na muno n'abanasiasa ni gikio kiagaindire kuba umuchanda asige kabono obube wairire nonye nabande gusiria magimabo nabande gutigirwa chingoma chigeka nabono abarai ao niko bagaindire kurwa esigeta sebale abasaya bange konyoraga muchandikire tabanasiasa bube bakokoto mu abantu ngagenda bugolia magena genda ase mukutano yo Ruani abantabwo ngagenda matanga omuntu oyu takomanyeti muntu oyu no rwara no kero ko umire siasa eyo tago koira nyagitari omuntu oyu no kwatago cha matanga omuntu amanyete no soro njerero kende kembere bali ababisa bane bonse ba siasa bago cha kondora ayambali go cha kondora eto gwekaine ekere tu akore okora koruga ogwakero olito omukagirete ntori nere osento nere na mwakira matenga rero nkwara nakurima otenga na inche mami ninche nkurime na inche proper tu akora na obugima bwana gochya ayo mwana siasa kwenye kogechi omwana inche kwenye kogechi kuna bana siasa ngore nayo tsiriri asense mwende abarayigete nigo baragirwe kiara ase chinkwana chirengete kongaina bakenya bakawaida echichiko batanga kurwa kweroberia na muno kebo chenu obego bakwandire goroyo gukwama kwa magendero ase chinsemo ao na muna sebalia bagupinge serikali no taganika songo yo nyore binto omagwa kiro muntu mwawo tagete ko chimutu abami to bane gotagete tigato bwaterane esengejo siasa ere myaka ebere gochakera bono iga emyaka ebere gochakera bono iga siasa ere gatiane nyinge asense mwende abaraya baiga nigo baburire abamenyi be county ya Nyamira kubwatesie serikali ra robono iyo bateba yarorekanire gutwara ubuya nekirengekia asomo Kenya. Kwanza mheshimiwa rais wameomba barabara. Jambo la pili mheshimiwa rais kando na barabara wameomba maji. Mheshimiwa rais kando na barabara na maji wameomba stima. Amangana siasa tuyatora tiga sebono to call it development to what is here William Samoei na anda tigambate enembulego tuna nyasaye na regora nyasaye boli 2027 William Samoei Ruto na anda nere president njebune chairperson gari bunge ase committee ko enda inkaransense neche ya road eche ya estima eche ya budget mbori ebintu byabo keira ngaibire taibo ntu atolima ya Ruto kubu na kupona ntogu yatanese serikali iki ntuto ko da korea taranera totago kira na tora suna gaki amba tukonganga kare Nkurubutere getaseni kya gatembe kurega se county ya Nyamira literane nguruko Daniel Ontiri. Na omujumbe bw'ebunge ya West Mugirango mosike wa Kili Mugaka nigabolia bamenyi b'ebunge yo anne mono balia baterelikie elio banyore estima banyakoba bakwayereria emerobeli abo boigo nigo omosike Mugaka anyakobaga kubolia abamenyi b'echinsame kwenda kubwatesia serikali ya Kenya Kwanza iyo kurawa no murayibwense omosike William Samoei Ruto eli bagenda kwanyorera amagendero kurwa ase serikali asboigo anyakobaga bakubaboli ko etanga kurwa ase siasa chimbe munago tumanyimurikyo itofati kari Disemba ase entunda yende nigo abamenyi bebunge ya West Mugirango baria batabwati estima basemiwe goichoria erio banyore oburabu ase binyoro byabo ukwana ayaiga no mubunge bwebunge eyaiga omosike Stephen Mugaka oyo otebire serikali nigo ebegete ensemo kibesa chisaine erio korora kera oyomo nkonyora re estima gutobekere constituency yane kibesa 500 million uracho tora apply stima otooro soko ekero egipindi yewe 2027 itokitura wiki stima kurache apply stima hadi okobeke musa eleso kurwa kibali bioka ni application yao
ase ensemo ya magenderero yechipara nigo mubunge oyoiga atebire obokongu obwo aberega gutwara amo no mwenjinia oyokonya utenenerete chipara imeye kaunti ya Nyamira nigo ang'anyigwa kurwaroro amo ne serikali enene naigo chipara chionsi chikabatigarira aba West Mugirango ekibono abaenekeirie buna chipara chingiya nchichie kogenderera koroisiwa ase boigo agenderera gwakira serikali eregeti ng'ambo ya mono aso wanchirana ipara ya pondeni kogenda magombo gochia kobekwa erami kere president ya cholu Kenya ga yazote bilo tubekirira uyu gona chiete kamuchuka kamoteminga ayenoyo gatani naye osoka kungwa tutatubekire tirami saelamu kuna ikarara banchi Neri sababu nacha nabuja ipari hiyo ngwete sita sababu ya itabu kichora ya sababu na matuta mwini ile kumwami kero moto ipari yeme mbuya nsimube kubatekana na yaiga nigo mubunge oyoiga amentana goteba tagwikia gwanchirana ebunge ya West Mugirango egenderere gutigara maiga ase amagenderero constitutions yakora ninde isaka geteke sangete tokuna gweta iga kuna gusindikisana chise chile omutariramiyo onyeno tumugranga asinaye korbola igabokira nabageni bana bakurwa harule ihamire biteteka abantu togwesirye naba West Mugirango namagana ya weza tutene no gasoimo totebe na West Mugirango teko West wa enemo nejira yoke ko West wa ne yatwa kwa kasiasa siasa yokurama umuntu wato muyo chingaki echecho osabire abantu baitange kurwase okwebwatirania na siasa cy'umwaka w'igirubere na 2022 umuntu kuchukungake ni kora 27 ikora n'abantu mutari kuchukungake yes umuntu kuchukungake kibono ngoko genda sepasania eloko meboteba kasi mwaka wata bigere cyo bakuriya abantu bari onyinga kiri twari simo moshi tutikane n'ikikora cya 2027 turasoka ibintu bya Kenya n'itubira ikikanga ingakinjinero bono ikiratiwo gusaba kwana itabiri kamabuzi Hinko reporter Gatembe kurwaiga bigege igiye gutuka emeye ward ya Busamaro ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Jefatigad Gisemba na mwasiri bechemi omuske Julius Migosi Ogamba nigo abolire baroki agosabaroki abechi university abale omugiro bwemeremo gosika ekigambiro na kwera nemeremo limolioka korengana no mwasiri oyo nigo okoba kwa basemeremo gosasa omugiro kogendete kore maria aborokigwa abo baganirie kogendera na masomo abo boigo niganyaka bakoneke na chingaki baranyaka bakogendera nemeremo yabo chingwana nigo chigenderete elio kugayana na goikirania amaganio abo. Content. And if you are in content, this action might be taken against you. So we are asking. We have done a lot in the sector, and we've agreed that all grievances can be discussed without us going on strike, which affects our learners. We are trying to weed out any perceived ghost students or ghost schools in our system. So we are now working very hard to ensure that we have the right data of how many schools we have in Kenya, how many learners are in which school, how many learners are in which region, and we are optimistic by the end of this week we should have very clean data on how many students we have, how many students we have, and that will actually affect the distribution of teachers in our country. It's going to affect significantly because na amate yo mugavana umutangani bwe county ya Nyamira anyagosira omuske chonyo biro nyagarama
nigo yagenderire kwerokia kung'usana na kukoria cia matejo ase banyaka bagokwanera igoro ya matejo nabo igo gose nabo igo ya matejo agati abo bataranyaka bakaiguribaga na goika ase oboina bw'omugavana oyu omokoranya kakwenigwa mune njira yamwe yokugenda kumunyura bo igo nigo banyaka bakoboria obotutukanu bororo ese egati ya bana bomosike Nyagarama abo egotebekana abanyatoka bakogorwa konya obotukanu obunyarako ba bokugayanwa musi abantu ebintu byaye mbitiralete mutaka atabika abantu rende kya nyumba ibere bona akagera n'ebintu byonse bona akine ebintu byonse nakitokora abana bona abwate abana ka ireta abana abonyo irete naende nkya komentera abantu bandi kula study certificate naende okuira abana bandi eyinenge nchembe ndo tutagete omongino yatusike asike n'abana bo mugaka igapa elinde muna basikaine ekarago chana roje na mateka batomaro muchiyo naende amane basimwete nabona mumusiyete nala koigode nala korange muna njene ndaba ki micharo nekara untana goje korange ndala ki mungina komyoki gwale ngokorwaliki tunto mayeti no mungino yachete ko korengereria agacha gotwara abana aba akoroka abaye abana abumba bugate abanyene aba complain nobo mane ba complain abana abuna babo onye omongina ka bugate documents chinde chikworo kinga abana abuna abaye gosomugaga na mugorerete na bago chirenta tuwa request yachiche gabo tamba matuka mange achiche egera bana bache gokora succession nero bugata all title deeds including bage school igakona gotosoka chi media twara mu chi media twakora obosoku chi media na tata no muntu bwesigete na intu nabantu twesigete tiganya sa koro gwanja kwae right now as we speak abana ababane barabunkorora twarenge bagosomigwa na tata ababande baetane tibabere babekere choni obiero Nyagarama onyo omonto kare gusi osireti omwana omunyaruka n'omumura ekiagara ntuntu anakora bieni ebyo genda chiemba siali murigireri morore because this is total child trafficking. Let Interpol has taken it, everybody has taken it, chi document ye chimuro chaiga na umoko confirm kuru DCI na umoko confirm kuru deaths and birth registry na umoko confirm from the county commissioner na umoko confirm from the commissioner embassies everywhere. Iko mondo taba isa gocha gotobekerere bintu batosererie erieta lyeito buna abantu banyagarama nango ira twarenge abana babantu yaya na mwancho murigereri oroboti rwatuikeire hono iganduri muna nigo ya matechi abantu batano osabantu batano na batatu abanyaka bakubatirani gwasomba sekono mutindi chinsemo chenya bisabo yogotoka imebunge yali balichache maiga yigali yabo yabugorete avocado amone Messi kubatirani gwasomba sekono yo nendo yotebekana muna chichuba chiamaruo nigachuya toka sensemeyo igentoke kagere muna nacho chanyara kaba ntsachinde chikoirera humbasekono yo kwana kigwa otenelibwe county ya Kisii nikabanyaka ba abokoika asichinsemecho na kwandiki ngabo banyaka bakubatirani gwa umusomba sekono banyaka bakomunyeki wasinya gitari nabo igo county ya lile gochea gotenera oko urwali kwabo Jengoro Ronald Nyakweva ibondo muwaziri bwamangana yobochenu ase county ya Kisii serikali yo mugabana wito twanjete Paul Simbarat nanyore report nga amaba abantu baumire gaiga ndo bisi na mnyoka ne ambulance twaja gokonya abaminto bari barenge ni boro ese amangana yaba gaiga dada ko reporting to abashkurikeire bari baumia bobe batatu babere baumia so mutwe ayo moko goroko moko ko beting kwabuneka abandi banyara majira kidogo
bonse twabashughulikire bakire KTRH bari baumia bono bachikwe ku specialized treatment abanyagitari baito bari trained amangana y'oburuire ari nyagitari KTRH igopra to kwana iga bairiru emergency kogendera bari gusugurikirwa to savere babe buja bagirane bajakora chikasia buna bakachia botamu igo pole ase bari baumia bari sinsari batena kwa Dominica dorare. Uten sali motanga ni ataranga. Sawa. Ndio wangu umuiburu nyamagwa. Nipagitie kenega konekia beire kenene. Esa abana baito baenda kuririgeria banyorire metano yo mubata kona webwe galiyo gote manjo murigereri korengana muno muwasiri Nyakweba nigo serikali ya county irati gusira chama techirya nyakwa chikobwatirani gwa ase umbasukana uyo togo tigana nayo manjo murigereri serikali ya county ya Nyamira nigo yali tukulia lero yabwa tukachi shilingi milioni 20 gocha se byombe 20 ime ya county yo ebiyo ere enchera yamo yo kubasira anamono ase sector y'oburemi Alitukolia rero twachagaiga kurwase chi ward chons chisako nchia chaga chons pia 20 gocha se program tubwate kuruka NAFCDP na a program funded by World Bank aba ko ibinte kuruka inclusion grants boni gabo nabaye guchicheck konya tuaba training yonse baetire na kibaho chiko otumia chibese chiga and after ba recruitria baremia abange ndotagete bakine bagenda se producer organizations itikolia rero ubyarenge ebyombe 21 lakini ndi CDDC M20 Tria Nempanad Maina mwaziri wa biashara pamoja na cooperatives ase county yetu ya Nyamira asalitikolia rero twachiraiga kuena na chicheck ase program tubwate wetera a grant kia World Bank ase program tubwate kuruku nafsi lero iga tuwa kire sako a check ya 1 million Kenya shillings na inde wichimutua iga ntoba ege ntuwe kuruku matching grant ase chiwesa chirira toke ba seviri ntoru chibesa chibwe kaine chiri basebiri nakebara ko tocho nga matching grant up to a maximum of 5 million inche onkoro kwa deni singo nyechienga munyakirogo township tenya community sako esakeye yo yachagete na ne group ya agriculture ya Narik na bone ya be taken over by NAFCDP ne sakeye yerororo okonya abalemi n'abanyabiasara bari in township nia ya serikali na World Bank nuwo gusiri botaka ase abantu bose abalemi n'abanyabiasara nkibone ikingoteba no kibese kingutoka rwesako no commenta for addition asolvinte byobolemi n'abantu babwata amatoke diba bawchikonya amatoko kamagima bayarosie bari addition bayarosie crisps barasinde bintu binde kabireyo anya namabera arosi yogurt na bintu binde kabireyo esako yerororo asokonyora kibesa abalimi aba bagenderere asigasi iyo era bingiya barakonyeke mancho mo rigereri go ikarabon to kolera nsamiga yekionga chinsabireri tukaliga hali lero alia aramisi ase togochi ko gendra toko rigereri lituko timadu na aramisi rire lituko dia jumaino mancho mo rigereri na ase sema ya kabire niko togochi komira na ase nsemelia kominyo yake bacheno ase togochi ko sanga amo onere Dr. Ken Mose nsarigo kurwasinya kita World Fit Health Center nyagwa toko rigereri amange namono igoro yobo chenu ase togochi ko nyakaba toko kwana amange tugostoko gendera kurwasi twatigerete lituko lia ramisi njeni ngoro kwaro ni toto nyangiria sema menyelio niga koroko Wilson Makoli na wansema ya transmission niga koroko DJ Artsan kendo torbolio bujamia Katembe TV ekiunga kia Musi.
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriria gatigati gwikari guri ria bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo